Musinga. Hlaba ibhola Musinga kwakhona ebholeni. Hey. Wayicemba phasi ibholeni. Musinga. Nansi yesibili. Malema. Bawabonke abadlali baqonda ibilithuba lokugqibela lokuba ayigqibe lento. Yo. Abayikholela kodwa ke banikwa i-corner kick. Umusinga uyakhala. Ukhalela Musinga ningandipaseli madoda sendila edlala ibhola ehle kakhulu Musinga. Yo. Ebeyibiza kodwa usebenza uRonwen Williams njengesiqhelo. Ebeyibiza Musinga lapho. Yo, pass the ball. AS Maniema. Phakanyiswe lo corner kick ehloko phezu kwa-crossbar. Hey. Axokozela ngokibala. Wangena Musinga watshisa ibhala. Ronwen Williams wafika athatha ixesha lakhe. Like a draw. Mizuzu mithandathu. 6 minutes.